Haga jingle kai Serie A prenga Fiorentina Persia ikat Juventus. Haba pai syakna ke jingle kai pro artri ken hun kia kai da marshi gol adu bukut ke jingle kai. Haga jingle kai prenga Napoli Persia ikat Atalanta. Haga ke jingle kai ke Napoli kala khor ke nam job aden bukalala aban Liem ya ke Atalanta da laila kawai. Baleng bagan ke jing job ke Napoli kala Kiew ke Kyrdan ke Nyngkong haga mi ya khen point. Haga jingle kai Bundesliga prenga Dortmund Persia ikat VfB Stuttgart. Haba pai syakna ke jingle kai pro artri ken hun kia kai da mar lai gol adu bukut ke jingle kai. Berhaga ke jingle kai urang hele kai jongka VfB Stuttgart Udenes loyo ban tiap hat-trick. Haga jingle kai prenga Bayern Munich Persia ikat Freiburg. Haga ke jingle kai ke Bayern Munich kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ke SC Freiburg hadu unriu laar. Baleng bagan ke jing job ke Bayern Munich kadang pat ya ke Kyrdan ke Nyngkong haga mi ya khen point. Haga jingle kai Ligue 1 prenga Nice Persia ikat Marseille. Haba pai syakna ke jingle kai ke Marseille kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ke Nice hadu san la kawai. Hagawai par ke jingle kai Ligue 1 prenga PSG Persia ikat Le Havre. Haga ke jingle kai ke PSG kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem ya ke Le Havre da lai lanot. Baleng bagan ke jing job ke PSG kadang pat ya ke Kyrdan ke Nyngkong haga mi ya khen point. Haga jingle kai Saudi Pro League prenga Al Hilal Persia ikat Al Fateh. Haba pai syakna ke jingle kai ke Al Hilal kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem ya ke Al Fateh da ar la kawai. Haga jingle kai La Liga prenga Barcelona Persia ikat Athletic Club. Haga ke jingle kai ke Barcelona kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem ya ke Athletic Club da saulanot. Baria gini ki sau gol jongka Barcelona layo ban tiap ar gol leng bau Torres ban marshi gol layo ban tiap leng bau Robert Lewandowski badu Lopez. Baleng bagan ke jing job ke Barcelona kala Kiew ke Kyrdan ke Nyngkong haga mi ya khen point. Haga jingle kai Premier League prenga Burnley Persia ikat Chelsea. Haba pai syakna ke jingle kai ke Chelsea kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem ya ke Burnley da ar lanot. Badia gini ki ar gol jongka Chelsea layo ban tiap leng bau Nito baru Fernandes. Haga jingle kai prenga Liverpool Persia ikat Nottingham Forest. Haga ke jingle kai ke Nottingham Forest kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ke Liverpool Shabar na laying da lai lanot. Haga wei par ke jingle kai Premier League prenga Newcastle Persia ikat Manchester City. Haba pai syakna ke jingle kai ke Newcastle kala khur ke nam job hadin bagalala ban Liem ya ke Manchester City da ar la kawai. Badia gini ki ar gol jo ke Newcastle layo ban tiap leng bau Harvey Barnes.